croeso cynnes nôl i chi raglen. Wel, heddi ni wedi bod yn edrych ar fwydydd heb glwten, gan wrth gwrs bod ni'n wythnos y celiacs. A Catrin, wel, nes di dorth i ni gynne, ond nawr, wel, sgons, yfe? Sgons, ie, rhywbeth bach melys i orffen. A gallwch chi wneud rhain heb glwten neu gyda glwten, mae'r site yn gweithio naill ffordd. Felly, tro hyn nawr, ni'n mynd i ddefnyddio'r blawd codi heb glwten. So felly mae 200 gram o hwnna dyfu yn y fowlen yn barod a 1 llwy de o'r powdr codi, fel ni'n gweud pa mor bwysig oedd hwnna jyst nawr. Felly, fel sgons arferol, eisiau rhwbo'r menyn mewn yno ni fan hyn nawr. 50 gram o fenyn dyn ni fan hyn. Menyn o'r os gallwch chi, mae e wedi twymo braidd dyn ni fan hyn yn y stiwdio nawr. Ti'n gofyn lot fan hyn i'r menyn a'i aros yn ôl i ti. Fi'n gwybod, ydy. Menyn yn enwedig. I ni gyd yn todi fyd. Ond yn ddelfrydol, gan bod hwnna yn mynd i fynd mewn i'r cymysgedd yn rhwyddach, yn wedi pryd ti'n rolio'r cyfan allan yn hwyrach mlaen. Felly, Ond yn gweud bod dilo o'r yn ddau neu crwst efyd. O, di. Fi'n lwcus ma dwylo o'r dwi hefyd. O'n i'n gofyn i ti, ti'n gweud beth yw'r fflwr fyna nawr? Ie. Mae fe'n eitha rwydd i ffind erbyn hyn, ynddi we? Hyd yn oed yn y siopau bach? O, ydy, yn gwmws. Mae ran yn yr alchfarch na, dros gyda'r cynhwysion a hefyd bwyd wedi baratoi yn barod hefyd. Ond beth sy'n neis hefyd yw bod dim rhaid prynu'r pethau wedi paratoi. Mae modd wneud rhai yn hunain, yn dyfe. A hefyd meddwl am yr holl bethau arall sydd yn y pethau yn ni'n prynu, yn dyfe. Sydd hefyd yn achosi'r pobl yn A maen nhw'n gallu bod yn ddrud iawn? Ydyn, ti'n iawn, ydyn. Felly mae wneud batch o sgons yn mynd i fod... A gallwch chi rewi rheina, yn dyfe, chi'n gwybod? Felly, jyst yn gyflym, wedi bod y siwgr yma mewn fan hyn ar 50 gram o'r siwgr, 25 gram o cnau coco, blas eto, ychwanegu digon o flas mewn i'r rhain. A sori, Dafydd, cyrraedd ti'n mlaen. Na, ti'n gyrraedd mlaen. Ti'n gweud bod nhw'n ddrud fyna, ond dwi wedi gweld rhyw raglen dyledu rhywbryd, a nhw'n gweud am rai pethau, falle, ar gyfer pobl sy'n moyn pethau gluten-free, ewch i'r beth chi'n galw'r ail na, le maen nhw'n gwerthu pethau tramor, a maen nhw'n dweud o fo'n jepach fyna. Falle byddech chi prynu mwy, ond maen nhw'n jepach. Achos fel pethau fel chickpeas, falle yn gwledydd tramor, maen nhw'n dyfyddu nhw'n fwy. Felly maen nhw'n jepach fyna. A fflwr fel coconut y pethau yn heb gluten ynddo fe, felly byddai hwnna'n syniad da. So ydych chi'n dip o'r thai fyna nawr? Da, bydd yn arbed arian i ni hefyd. O, gret. Felly, fel ni'n gweud, mae'r cnau coco ddim yn mewn fyna yn dda i fynd ar yr ail neu, hefyd i oedd hwnna, gret. A felly, yr mafon, fi'n defnyddio mafon di rewi, os mae rai ffres o chi, byddwn ni'n awgrymu chi rewi nhw, achos gan bod ni'n rhoi cymysgedd glib fan hyn, maen nhw'n cadw yn y cymysgedd yn wyd. Maen nhw'n torri lan gormod os maen nhw'n rhoi, fresh, yn dyfe. Felly, mae'n rhain yn gret hefyd, achos maen nhw bob tro yn yr rewgell ych chi wedyn. Felly, y cymysgedd glib nawr then, 1 wy a wedyn y llaeth enwyn eto yn y mewn. Rhyw 200 ml o hwnna, a felly na gyd sy'n eisiau wneud nawr yw ychwanegu hwnna mewn a dod â'r cymysgedd mewn, dod â fe da'i gilydd i fod yn onest. Nawr fel o'n i'n gweud, mae eisiau digon o hylif ar gymysgedd heb gluten, felly mae eisiau falle, os ych chi yn gweld bach yn sych, rhowch ychydig o laeth hefyd, yn dyfa, jyst i ddod â'r cyfan da'i gilydd. A wedyn, y gyd sy'n eisiau wneud yw gwasgu'r cyfan i ddod â fe mewn i pelen a coginio nhw mewn ffordd arferol, ffwrn ar 200 tymerau Celsius yn ni, nwy 7. Felly, mae'r cymysgedd gen i'n os. Mae'r cymysgedd fan hyn, fi'n mynd i ni allan o'r fowlen fan hyn. A fel ydych chi weld, mae e bach fwy fregus na fflwr arferol. Felly, Dafydd, gallai ti wneud ffafr dy fi a ôl bach o flawd codi ar un arall, ie. A mae eisiau bach o flawd arno ni ar y bwrdd. Ie, hyfryd, diolch, jyst i helpu rholio. A wedyn, gallai popeth i ddod ei gilydd fan hyn nawr. A felly, mae hwn yn ei ryw 5 sgonen, 5 i 6 sgonen bach. Felly mae hwnna'n dod ei gilydd nawr. Chi'n gweld fel mae'n anoddach i gadw fe ti gilydd yn fwy anodd ydy. Felly hambwrdd pobi fan hyn. Mae'r blasen sôn o'n hyfryd. Mafon a cnau coco. Cnau coco. A wedyn, na gyd ti eisiau, neu siŵr bod y hambwrdd pobi yn agos a jyst rhoi hwnna arno wedyn fforna. I wneud yn rhwyddach ar eich hunan. Fel fi'n gweud, mae
yn crymbla'n eitha lot yn dy fe. Ond dyna achos y blawd i'n mynd defnyddio. A wrth gwrs mae'r cnau coco mewn dyn ni hefyd. O wedyn ti'n meddwl, mae sgons, ta beth yn bethau eitha... bregus ydyn nhw wedyn. Ti'n gwybod, ie. Dyn nhw ddim sim siap perffaith i sgonen, beth oes na. A tw'n maen nhw fod ffordd na, dyn nhw'n beth sy'n neud nhw mor flasus yn dy fe, ti'n bod? Felly mae reina fanna, na i olchi'n ddwylo'n gyflym, a mae e bron yn amser i ni flasu. O fel fi'n gweud, mae rein ddim yn cymryd lot o amser o gwbl, rhyw 10 munud, 10-15 munud yn y ffwrn, a gallwch chi fwyta rein yn dwym hefyd, yn dyfa, yn syth o'r ffwrn. Mae da fi un cwyn i wneud, o'n i wedi gadael pysyn bach o fara fanna, wedys i fi'n dod nôl, mae rhywun wedi bita fe. Dim fi dod y ti. Ti wedi bod da fi, mae rhywun wedi bita fe. O, mae rhywun wedi, sori Sian, ac o'n i'n gallu stopo nhw chwaith, ond na i ddim enni pwy oedd e. Felly, jyst ychydig o'r wy a'r llaeth enwyn yn mynd ar ei ben nhw, a fel fi'n gweud, reina yn y ffwrn fanna nawr am rhyw 10 munud, ond fi wedi gwneud rhyw fath o lanas mawr fan hyn, a ni drio cycluso fan hyn. A felly, dyna'r canlyniad pryd ni'n gorffen, felly maen nhw'n disgwyl yn neis iawn fanna'r ffrwyth i gyd yn nhw fanna. A felly, ychydig o'r clotted cream. Ychydig, mae'n dweud, disgwyl hwnna mynd mlaen fanna, nefi blw. Yn mynd ar ei benne. Bach o'r lemon curd hefyd, ychydig o fafon ar ei benne. O brenni amser i bita fe'n gloi. Dos un ffordd i ni'n mynd i bita hwn yn didi. Mae e'n mynd i fe lawd y gris gwendi. Het. Triwch hwn yn o'r te. O plat yn i fan hyn hefyd. Neis. Byddwn ni ddim yn gwybod y wanio. Na, bydde ti ddim. Na, fi ddim yn meddwl bydde ti yn i fod. Fi'n mynd i gadw ni mynd i fita fe'n didi. Ti'n gwybod Sian a gyntaf sy'n dwi'n mynd i bita fe'n hyn. Diolch i Catrin.